Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova çalışam ve nevbetteki bölügimizni biz em qırımtatar, em de ukrain tilinde alıp baracaqmız ve kün devamında Qırım içerisinde, Qırım etrafında, Ukraina içerisinde ve etrafında yüz bergen soñki aktual haberlerni muzakere etecekmiz. Studiyamızğa qoşulacaq musafirlernen, em mında studiyamızda bulunğanlar, em de telefon vastası ile bağlanğanlar ile. Sayğılı arqadaşlar, men hatırlatam ki, biz canlı yayında çalışamız. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomerasını taqdim ete, o sebepten bizlerge canlı şekilde telefon açmağa imkânıñız bar ya da Skype adresimizni qullana bilesiñiz, atr noqta tv, bu bizim adresimiz. Buyurıñız bizlerge telefon açıñız, siziñ sesiñiz bizler içün çoq müim. Bunen beraberlikte bizlerge maneviy em maddiy destekni em YouTube saifemizge abone olaraq, em de Patreonımızğa abone olaraq ifade etmege imkânıñız bar. Soñki haberler sırasında ise şunı qayd etmege ister edim, dörtünci, üçünci, dörtünci sentâbr künleri tutuqlanğan bizim semetdeşleramızğge açılğan sözde Cinaiy davalar etrafında yañı haberler meydanğa kele ve hususan bugün aytılğanına köre, İslâm Velilâyev advokatnıñ bildirgenine köre, Aziz Ahtemov tutulğan bir semetdeşimiz oña yapılğan işkenceler aqqında advokatına aytıp bergen, keliñiz tsitatasını diñleyik İslâm Velilâyevniñ. ФСБ мене допустили до мого підзахисного. Я конфіденційно з ним зустрівся, розмовляв, розпитав його по обставинам справи. Він підтвердив, що висунуті звинувачення він не приймає. Також підтвердив, що стосовно нього застосовувалися недозволені заходи: надягання мішка на голову, утримання в наручниках, застосування електроструму, побої. Під таким тиском він дав свідчення. Bunen beraberlikte, bugün Rusiyeniñ FSB hızmetleri aytqanına köre, sanki dersin Milliy Meclis organımız, temsiliy organımız rus Qırımda, işğal etilgen Rusiye tarafından Qırımda böyle protesto aktsiyalarını azırlay eken ve sanki dersin bu protesto aktsiyalarını olar Ukraina havfsızlıq hızmetleri, yani SBUnen beraber planlaştırğanlar. Keliñiz olarnıñ aytqanını diñleyik. В ходе расследования диверсии на газопроводе в Крыму установлена связь Меджлиса крымско-татарского народа со спецслужбами Украины. Halqara reaktsiyası aqqında aytacaq olsaq ise, küzde ötkerilecek Avropa Şurası Parlament Assambleyasınıñ küz sessiyasında, yani 27 sentâbr künü Strasburgda bu sessiya başlana, böyle bir gibrid formatta ötkerilecek ve anda işğal etilgen Qırımda tamır halqnıñ taqip etilüvi ile bağlı debatlarnıñ ötkerilmesi içün muracaat qayd etilgen ve taqdim etilgen, anda böyle aytıla. Надійшов запит на обговорення поточних подій на тему Західні Балкани між демократичними викликами європейськими устремліннями, яка роль Ради Європи, і про політичне переслідування корінних народів в Криму з боку Росії. Qurultay Merkeziy seçim komisyonınıñ reisi Zair ağa Smedlâ bizle şimdi canlı bağda. Zair ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Zair ağa, bugün, demek, bir qaç haberni siznen laf etmege isteyim. Bugün FSB Asan ve Aziz Ahtemov qardaşlarınıñ sanki dersin Qırımda bu diversiyanı olarğa mecbur etken, yapmağa mecbur etken temsiliy organımız olğanı aqta böyle sözlerni ayttılar. Añlaymız, elbette ki, FSBniñ olarğa bularnı aytmağa mecbur etkenini ve videoda zaten körüne olarnıñ bularnı yapmağa istemegenini ve aytmağa istemegenlerini. Siziñ fikriñizce, bu yayınlanğan videolar kimge nasıl mesajnı taşıy? Bilesiñiz, mına bu qısqa zamanda şimdi bu qadar çeşit-çeşit videolar peyda olacaq. Men biraz ögüne aytqan edim. Büyük maqsadı qırımtatar milliy temsilci organnı aqaretlemege, aşşalamağa, demege bu böyle bir cinaiy bir gruppirovka, siz ne sebepten onen alâqañız bar, siz neçün halqara platformalarda bu teşkilâtnen iş tutasıñız, mı s terroristami peregovorov ne vedem, şu daqqada barıp. Taliban, başqa bir olmaycaq, demek, kendileri tanığan terrorist gruppirovkalarnen alâqalarını alıp baracaq, işbirligini alıp baracaq, aman bu şu aynı vaqıtte tam ters qırımtatar milliy temsilci organı aqqında çeşit pis, pis, pis şeyler olacaq. Onıñ içün bugün bu video peyda olğan, men iç bir şübelenmeymen, yarın olarnı mecbur etecekler ta başqa bir şey. O yarın degil, o biraz ögünde yapılğan videolar, konserva deyler öyle videolarğa, bu adamlarnı zorbalap, çekiştirip, ana, Nariman aqqında bir şeylerni, bir yalan uydurdırıñız, biz aytqan kibi aytıñız. Ondan soñ Refat Çubarov, soñ Mustafa Cemilev, soñ ta bir bilmeyim, başqa bütün Qırımtatar Milliy Meclis, qırımtatar toplantılarından adından eken, sımarış eken, bütün millet para toplap, Bilmeyim, bu olmaycaq, bu olmaycaq terror aktlarını yapqan ve anavı hasta, bu hadimlerniñ hasta miylerinde neler peyda olacaq bilmeyim. Yarın aytarlar, on birinci sentâbr, bu tamam Milliy Meclisniñ ve qırımtatar halqınıñ yapılğan Amerika Qoşma Ştatlarına qarşı cinayetlik derler. Ve bilmeyim, ta ekim, dörtüm, on qırımtatarını qapatıp, köteklep, çekiştirip, netip, zorbalap, ta bir qaç videolarnı çıqararlar. Olarnıñ teşkilâtı, olarnıñ idaresi Tamamile cinayetliknen bağlı cinayet teşkilâtı. Ve men tekrarlayım, Narimannı qapattılar, amma sağ olsun bizim milletimiz, bizim milletimiz bir şeyden qorqmay ve nasıl devlet olğanı ve bu devlette nasıl idareler olğanı aqqında tekrarlar, tekrardan aytarmız. Stalin ya başqa bir şeylerin yolları bugün tekrardan Qırımğa keldiler ve Stalin davranışı, Yekaterina ekinci davranışı, Krım biz krımskih tatar bu maqsadına ketirmege, bizim halqımıznı qorquzmaq bütün areketler yapa ve bizim halqımıznı aşaretlemege. Men, men eminim, inşallah, bu künler de keçecek, bizge qorqma şey yoq. Amin. Biz bir kimseniñ toprağını zarf etmedik, biz kendi Vetanımızda yaşaymız ve inşallah yaşacaqmız. Bugün belkim serbest, yarın belkim hapishanede, amma o birisi künü inşallah kendi devletimizde serbest, Azat Vetanımızda inşallah yaşacaqmız. E. Zair ağa, ve daa bir sualim bar sizge. Mına bugün malüm olğanı kibi, siziñ memuriy protokolıñız boyunca böyle dava baqıldı mahkemede. Menim bilgenime köre, yarınğa keçirdiler. Mını siziñ fikiriñizce, mahsusmı çozalar, ne oldı? Yoq, oña mahsus çozmağa bir şey yoq. Men biraz ögüne yazğan edim. Eger bularnıñ devletinde, bularnıñ anayasalarında yazılğan qırımtatar tili, ukrain tili ve rus tili Qırımda devlet tilleri ketirsinler yerine. Men mıtlaq bularnıñ yalancı idarelerinde ana tilde ep bir qonuşacam. Tercime yapsınlar. Tercime yapsınlar. Ögrensinler. Yerine ketirsinler kendi yapqan vadelerini. Yani siz qırımtatar tiline terciman istegeniñiz içün tapalmadılar, o sebepten yarınğa keçirdiler, doğrumı añladım? Yarınğa inşallah taparlar, amma yarın da qısmet olsa aytacaq şeylerni aytarım, yazacaq şeylerni yazarım. Amma siziñ fikiriñizce ceza çıqacaqmı yarın para cezası sizge? Ebet, ceza çıqar. Men qabaatlı kendimi saymayman, men tekrarlayım. Birinciden, qorqqan şeyim yoq, men çette tura edim, aman körgen vaqıtımda. Bizim gençlerimizni bu avtobusqa qapatqan zamanda men dedim, men çette turma çarem yoq. Men çette turğan yanımda adamlar sigara yaqar ediler. Biraz soñğu zaman sigara qoqusın yaramay, dayanam. Onıñ içün çekilgen edim. Onda bir buçuq metr degil, bir parça ziyadedir. Maskam da bar edi, işte. Aman bizim gençlerni qapatqan vaqtında men çette qalma çarem yoq edi. Men, men kendi barıp bu avtobusqa bizim balalarnen beraber oturdım da ve bütün keçe olarnen beraber oldım. Yanımızda da esli başlı adamlar bar edi. Olarnıñ da qorantalarında böyle qara künler oldı. Kimerlerin endi eki tintüv keçtiler. Balaların da endi hapishanelerge qapattılar. Olar da dediler, biz, bizge de qorqma şey yoq. Ve bu gençlerge ayttılar. Beraberlikte biz aytayıq, qorqmañız, balalar. İnşallah, üç saatten ziyade tutmağa aqqları yoq. Ayda, 6 saat tuttılar. Amma ep bir mecburlar çıqarmağa. Men hatırlayım, 1980 sene, 88 senede bizni birinci Leninabadda bu Lenin abideniñ yanında olğan mitingniñ yanında bizlerni polis tutaqlağan vaqıtta, o vaqıt militsda, işte yanımızğa bizlernen beraber esli başlı adamlar da qoşulğan edi ve olar yol boyunca bizge kimer şeylerni ögretken ediler. Siz de aynısını şimdi ayttıñız. Men de dedim, gençlerniñ yanında, ebet, biz endi bayağı kişilerni kördik, olarğa destek olmağa bardım. Sağ oluñ. İç qorqu yoq. Men bilem, 10 biñ berecekler, 20 biñ berecek, 30 biñ berecekler. Laf onda degil. Men bilem, bu tutaqlanğan gençlerniñ arasında bir kimse demez, Zair ağa qaçıp ketti, çetleşip bizden uzaqlaştı. Men olarnen beraber edim. Başqa insanlar da olarnen beraber ediler. Qorqma şeyimiz yoq. Biz kendi vetanımızdamız. Sağ oluñız, Zair ağa, bizle bağlanıp malümatlarnen paylaşqanıñız içün. Öyle olsa, yarın da neticelerden soñra yayınımızğa inşalla bağlanırmız küçük bir qısımğa ve suallerimizni seslendirermiz sizge imkânıñız olacaq olsa, elbette ki. Çoq sağ oluñız, Zair ağa, bizle bağlanıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Zair Smedlâ, Qurultay Merkeziy seçim komissiyonınıñ reisi bizle canlı bağda edi. С нами был на прямой связи глава Центральной избирательной комиссии Курултая крымских татар Заир Смедля.